Assalamualaikum Pointes, balik lagi dengan saya Pak Mus, di channel Game Burik. Kali ini kita seperti biasa ya Pointes, update busit terbaru lagi serta bagi-bagi OBB dan liverinya ya Pointes. Jadi sebelum lanjut ke videonya jangan lupa untuk Pointes semua yang belum subscribe di subscribe dulu ya Pointes, biar pas semangat terus membuat videonya. Mari disimak baik-baik ya Pointers. Yang mau download nya link ada deskripsi ya Pointes. Di akhir video ada cara pemasangannya ya. Terima kasih Pointes sudah menonton video saya. Semoga bagi Pointes semua sehat selalu dan dimudahkan rezekinya, amin amin ya rabbal alamin. Oke, Pak Mus mau jalan dulu ya Pointes. Oke Pointes, sekarang kita masuk dalam gerasi lobbynya dulu.
calling me, calling